Атәым дгьыл аҿы инхо ҳџьынџьуаа Аԥсныҟа ихынҳәыз маҷҩым, дара араҟа ирыԥшааит рнапы зларкша, ргәы зызцо аус иаҿуп. Убас акультура усуратә платформа Гәым аҟны иаартыз ацәыргақәҵаҿы иӡырган аҟазара адунеи амаҵ азызуа ааҩык ҳџьынџьуаа русумҭақәа. Амза, аҽы, агәыӷра, аԥсабара уҳәа тематикала еиуеиԥшым, зҟазара уаршанхоз асахьаҭыхыҩцәа рхыԥхьаӡараҿы дыҟан Кадыр Тәанба. Иара ԥшьышықәса ҵуеит нхара ҳәа Аԥсныҟа дааижьҭеи. Ацәыргақәҵаҿы 25 усумҭа ӡыригеит. Кадыр Тәанба иҟазара аԥиҵоит адәахьы, аԥсы рхеиҵоит иааикәыршаны иҟоу зегьы. Иара иԥшааит игәы иазааигәаз аус. Каждая работа имеет своё чувство, своё символ имеет. У нас что-то есть через свою работу. Я хочу выставлять в мире. Эта работа, я рисовал баллончиком, потом горит. Это каждый QR-код свою видео имеет. Каждая работа свою видео имеет, видеороликов. Когда я рисую, свою видео тоже я сам снимаю. И тогда комплект, не только рисунок, ещё видеоролик, ещё национальные абхазские мелодии я добавлю. Тогда я чувствую себе больше 100% выставляю, наша культура больше выставляю, потому что только рисунок не хватает всё объяснять. У нас много моментов есть, могу вместе выставлять. Еиҿкааз ацәыргақәҵа аҭоурыхтә гәалашәароуп ҳәа азиҳәеит ацәыргақәҵа иаҭааз Аслан Анқәаб. Иара иазгәеиҭеит, егьа аамҭа царгьы, амилаҭ рыҩныҵҟа изызҳауа абиԥара ирдыруазарц шрыхәҭоу рхылҵшьҭра аҭоурых. Ҭоурыхтә гәалашәараны иаанхо аус, иарбанзаалак, излацәыругалакгьы, аусзаалакгьы, ҵак ду змоу усуп, избан акәзар, ари аҭоурых аҟны уҩыза уаҳа ҳазшаз иҳаумырбан, иҟаумҵан, аха ахәыцра аҭоурых аҟны абиԥарақәа егьа царгьы гәалашәараны иаанхароуп. Ацәанырра бзиа, ацәанырра ҳарак унамҭар ауӡом, хымԥада, иахьа иахәаԥшуаз рзыҳәан уи аҩыза аҟазара иазааигәоу еилкаара башаны ауаҩы иааины иахәаԥшыз аҟазара иадҳәалам иакәзаргьы, ацәаныррақәа, ибзиоу ацәаныррақәа узцәырнамгар ауӡом. Иҵит 158 шықәса Аурыс-Кавказтәи еибашьра еилгеижьҭеи. Ишдыру еиԥш, уи иахҟьаны 19-тәи ашәышықәсазы зықьҩыла аԥсуаа рыԥсадгьыл ааныжьны атәым дгьылқәа рахь иахган. Зҭоурыхтә ԥсадгьыл иаҟәгаз амҳаџьырцәа рхылҵшьҭрақәа 50 ҳәынҭқарра рҿы инхоит. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилак аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Басҭаҟәа Агрба иазгәеиҭеит, ҳџьынџьуаа русумҭақәа рхыԥхьаӡараҿы ишыҟаз амҳаџьырра атрагедиа зныԥшуаз асахьақәагьы. Ари иахьа имҩаԥысуа амероприатиақәа репатриациа аплан ала имҩаԥгоуп, есышықәса абас еиԥш имҩаԥыргоит. Изызкугьы убри ауп, нхыҵи-аахыҵи ҳџьынџьуаа аҿарацәа, ара иҟоу аԥсуааи еиҿсаарц, еилибакаарц, абаҩхатәра ду збо ахәыҷқәа шҳамоу, анахьгьы арахьгьы ргәы шыбылуа, убри аизҳазыӷьара азыҳәан, ацҵара азыҳәан аҳәынҭқарра аганахьала аусура, ацхыраара ӷәӷәа ҳазԥшуп. Ацәыргақәҵа аус аулоит лаҵарамза 26-нӡа, уи збарц зҭаху зегьы иаҭаартә еиԥш алшара рымоуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.